Klasjenere, ein good gesprek mit Limburgse dialekartieste. Vandaag Wiel Nakke oet Grevenbich. Zien lokale bekindheid dank hae aan de Beegter Revues, wo hae ónder mier mit 't duo de Nakko's furore maakde. Gaef Wiel Nakke ein bühn en eine microfoon en hae kin zien ei kwiet. Zien regionale doorbraak begós mit ein merkwaardig telefoontje. Sjaerd Bataille. En dae belde mich. Ich haw nog noeats van de kaerel gehuurd. Ich dink, wat veur aerpelzuimer höb ich noe aan de telefoon, hè? Mer in alle geval, toen zaet 'r: "Nae, serieus, serieus." Ich dink, jao, hallo, haoj de anger luuj veur de gek. Ich kin neet zinge, ich doon neet zinge, ich kin waal hel sjreeuwe. Rauw, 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 ich lust dich rauw. Es ich dich zeen, dan bön ich wie bezete. Gauw, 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 kóm mer ins gauw. Doe bös veur mich gewoon óm op te vrete. En 't zweit dat brök mich oet, ich veul mich wie ein vaat vol kroet. Es ich zo bön, kin ich 't waal vergaete. Ich haw 't ierste coupletje gezónge en toen hoor ich ein houp rumoer in de zaal. Ich dink, oh, oh, dat bie mien eige, hè. Dat geit dich neet, dat geit neet good. Jao, ze lache dich oet. Ich dink, noe, jao, dat zal, knip dat mer d'roet. Mer in alle geval, de luuj zich toch neet kinne, hè. En bie 't twiede coupletje, toen in eine kier hiel veurzichtig begóste de luuj mit te doon. Ich dink, verdomp nog neet. 't Lök. En wie ein druim bös dich, mien leefste Pummelke. Doe bös zo leef, doe bös zo zaat, klein Mummelke. Ich pak veurzichtig dan dien handj, mien Krummelke. Want doe höbs toch altied zo'n lekker werm knummelke. Rauw, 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 ich lust dich rauw. Es ich dich zeen, dan bön ich wie bezete. 't Carnavalsseizoen waor al bezig, dus ederein zaot neet te wachte op eine nuje artiest, want de programma's zaote vol. Mer 't jaor d'rop, jao, toen höb ich 't gewete. Wat gebeurt d'r dan mit dich? Jao, dan wuurs se euveral en nörges veur gevraog. En dus toen höb ich ouch nog ein van de grootste foute gemaak van michzelf. Mien ganse stum nao de klote geholpe, jao. Ich dink, noe jao, doe hoofs dat toch mer ein, twee kier te zinge. En daonao vreug gein mins mieë d'rnao. En wieväöl cafés en zale höbs se gezeen? Dao vreugs se get. Óntelbaar, óntelbaar. Sjoeane, minder sjoeane. Ich höb opgetraoje tösse de toosjes en de slaatjes. Mós ich mich ómkleie. Op de maîtrekas, op de wc. Euveral höb ich opgetraoje. Veur Wiel Nakke is alles begós mit 't gezelsjap Theater Komiek op de Beegter Revues. Jao, jao, dan, en dat deej ich waal gaer. Neet dat ich 't van ein travestiet höb, mer dan verkleie in vrouwluuj, hè. Dees foto, dan doon ich neet 't leedje van Rauw Rauw, wat zo bekind is, mer dat is dan, al jaorelank bön ich vriegezel. Ich veel neet in de smaak. Ich höb dus noeats ein meidjeshart gekraak. Dus, en dan stèlde ich veur eine punker. En dit is dus in 1990 is die foto gemaak. Al jaore bön ich vriegezel, ich veel noeats in de smaak. Ich höb dus noeats, zoeas men zaet, ein meidjeshart gekraak. Aha! 'tzelfde wie Rauw, rauw, ich lös dich rauw. Dat leedje, dat haet 10 jaor in de keukelaaj gelege. 't Haet zo lang gedoerd dat ich gewoon de teks höb ich weer opnuuj mótte liere. Den hiphopper, dat waor veur mich, dat is de kaskraker. Mer zo waor 't neet. Ich bön zo fien es e veugelke. En d'r kómme nog mieë nummers, zelfs ein complete cd. Mer daonao wuurt 't stil rónd Nakke. De optraejes stoppe definitief nao ein hersebloeding. Ich dink, Wiel, jao, dat waor de lèste oere sjienbaar. Höb ich ein waek neet kinne kalle. En toen koom 't hiel langzaam trök mit enkele wäördjes, jao, nae. En jederen daag koom weer get d'rbie. En höbs se noe nog, de praots good, mer höbs se lichamelik nog las van die hersebloeding? Jao, 't loupe, dat is neet mie, dat se zaes, dat is 't. Wat ouch nog ein mankement is, is emoties. Jao, die zeen väöl erger gewore. Doe mós waal zègke, neet 100 procent, 200 procent. Dus mien emoties, mit kalle, op de gekste momente deit zich dat dan veur. En wat gebeurt d'r dan? Jao. Oh, dan weurs se gewoon emotioneel zo snel. Oké. Ich zou zo gaer ins in dien herte wille winkele. Ich höb vandaag 10 procent korting. Jao, de andere. Jao! Rauw, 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 ich lös dich rauw. Es ich dich zeen, dan bön ich wie bezete. Gauw, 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 kóm mer ins gauw. Jao, 't begint hiel zachtaardig. En daonao, dan koom eigelik ouch weer ein karaktertrek van mich nao bove. Dat, jao, rauw, jao, ich maag 't neet zègke, mer ich maak dich kepot. Jao, 10 seconde later is dat euver, is dat weg. Noe, aan de hand daovan, dat waor dan dat ich aan 't vertèlle waor bie de jeugdouder. En dae herkende dat. De sjriever, jao. En dach, verdikke, dao maak ich e leedje euver. En gewoon de hiele leve mins mit de rauwe mins combinere. Jao, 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 jao. Ich höb zo gaer kauwsjokko, mer nog leever wermvleis. Weurs se nog herkind? Kriegs se nog reacties? Jederen daag. Jao. 't Is óngeluifelik wie de luuj dich nog nao zoväöl jaor herkinne. Fietse langs. En eine kier, dae geit de kop óm. Dat waor 'm. Dan zèt se dich toch weer op ein podium wo se zo gaer bis, hè? Effe. Jao. Jao, dan merks se, verdikke nog. Mer dan is 't zjus wie mich dat zelf ouch gebeurt. Dan, verdikke, wat waor 't noe ouch alweer? Wie heette dae kaerel noe ouch alweer? En dan roop ich waal ins: "Rauw!" Oh jao, dao! Es ich dich zeen, dan